Inter School Sports and Culture sal nwi khe khaina bagwi saktharjaknai. Number 8, jora phaimani loge loge samung bangma bai chini Baba Goria Mission Annual Conference no salsa horsa tongmano phologwi salnwi hornwi khaijak sinai. Taklaini simi bwskango uansuk sidi, bag rok jugal kha khe salnwi hornwini bagwi tiyar tongnani bagwi jotono kobokjago. Number 11, Bengali medium ni porinai class 6 to class 10 sorokno residential study center khulokmani daikti daiktino saktharjaknai. Number 12, D.El.Ed Diploma in Elementary Education hwnmani, BT, Basic Training, tei B.Ed, Bachelor of Education, o pore ni muchuknairokni sujog subida rwani bagwi government ni thani chubachu mana bagwi saktharjaknai. Chini chwrai kwbangmano rang puisa chukya, chwng bahai ya rang puisa.